Nijang Karbi Anglong hamren along obet tiron ningkan kepsuse hamren civil hospital along driver asai kachoklem dun bonta non appointment apor amen avidet. Nijang Karbi Anglong hamren along obet tiron ningkan kepsuse hamren civil hospital along driver asai kechoklem dun bonta non appointment apor amen avidet non birta angton pen arjupon sineng beas Karbi Anglong hamren obet tiron ningkan kepsuse hamren civil hospital along driver asai kechoklem dun bonta non appointment kipi apor ke amen avidet pen kiche aso atuma phansi pirong ajok aning ke oi pen hempen damjui obet teron lake inut kache paduk pik abang phu ahem ke hamren porbot ingpi arong amekar alangli ACH along kache paduk dun ke manghu meme binong athe chiklo ejon pen suri phovet kalite pipedet siki ong suri phovet anta bon sita alangli ke dak permanent driver athek ta sose pinpur pon me kedam tang mukro along alam ahut sita alangli si langhem phi dead body kang thum dam jo pang thang hondam letado la pen che thanun AC ki onglang la paan ka che paduk det aphit sita boreng anghoi kang wai pon along ke alang limen ka vedet abang ke manghu meme anpin pusirat atum manghu prong anpin hamren local atum ke longdun ke hilopik alam lo bang akhaya phansi 90% ke pek pondet pu ajok aning chepa oisi hempen patumi ni phai crazy arni pen damjoi pini arni anta hem thang abirta nang palele pusi obeteron asopo pen ningje pon la pen obeteron alam ateng polote nili lapuan ka chepaduk pen non apor nili pha nang lang pon pedet apor hamren civil hospital along ke do amotor humplita mekai FG pusi 20 number wathat langso MLA rup sing teron aphan pachini pusi birta longdun news desk report public TV Karbi Anglong với bên tại em này thì people này tại chăn chín đến trên đèn lo con nát mấy cái đầm chín mà con nát mấy cái đầm họ thang ai chín đến đấy tụi bên tại em mà tụi bên tại em mà vậy dak polbon nai li pen dalang li tumi dak lok sikle mon lo kan ke pe susilo ma sinon bang ke appointment long di det ma ning oi ma hem bang vi sinai than lo ni ti bang ta ning chu poi lo ti bok terai dak hello ni tum hem ta yo polbot ni li long obet hai ke non ning kan kep susilo mati nai klem tu tala lang li phana bang ke pipon pedet pisikar chu lo temalang li la dak na chi piduk dun ke ning kan kep su setang lo mati anang bong chi piduk tang ang bong ke lang li phan mathap pon an ke event interview ta lang li ke pidun vek lo ni li ke hamren ke ni li bang ave ong ani li MLA benta penana lam chi tor ko lo until and unless ni li phan appointment alu nang pipetik ke ni li ke dode palam la pen la hum thom hum plia gari ta ni sialang li si ke vek a Guwahati Non birtang tonpen arjupon senang nijang Karbi Anglong waisong stadium along arkoya ciklo ni phai kri hini cricket thomkri plini thom apharman ingdeng hini ronghang nok khum chingrung pon along ni phai kri hini theman ar nike chengsiar nilo pupen Karbi hong hari arat pen CCR klipon asai klem pon pen si bangso asiar kliwu mut wokan ta meet lapen hanwe angthin ta meet lason si ronghang kedoan atum choklem chodan an kuse mesen lang puta chethan pon bangso ronghang nok khum chingrum amai laki pining peningkan hini lo kibi pon lason si laso amai along Karbi Anglong arat kedoan arong hang lapen kaprek a district along kedo atum arong hang atum chetong don pen mesen pen si kaike ta pachun pon bomlo news desk report public TV Karbi Anglong
Panang sa adung dulu. Ibang panang kena parcel itu begitu. Ini song mulai dah pura dah song asal untuk. Ini orang ini deh, dong pik kakak pik. Salam. Jeler pilih. Pare pra. Tarik lah. Ari pedang. Udah kali ni loh. Kali lah bang. Ada yang